Чӑваш Республикинче «Культура» наци проекчӗ туллин пурнӑҫланса пырать. Унпа килӗшӳллӗн кӑҫал Муркаш районӗнче вӗр-ҫӗнӗ клуб ҫӗкленет. Тӑвай районӗнчи тӗп культура ҫуртӗнче тата Патӑрьел районӗнчи Нӑрваш Шӑхаль клубӗнче тӗплӗ ӗҫсем пыраҫҫӗ. Ӗҫсем мӗнле пынине Чӑваш Республикин культура министрӗ Светлана Каликова тӗрӗслерӗ. Ӑшӑ кӳртекен система пӑшӑрхантаратчӗ. Пӑрӑхӗсем питӗ начарччӗ ӗнтӗ, шӑтатчӗҫ. Отоплени системисем ӗнтӗ электрика пирӗн яланах лайӑх ӗҫлеместчӗ. Кивелнӗ те тӑтӑшах мероприятисем вӑхӑтӗнче сӳнсе ларатчӗҫ ӗнтӗ, ҫавӑн пеккисем те пулнӑ. Арина Алексееван халиччен ҫынсен культура шайне ӳстересси пирки мар, культура ҫуртне юсасси, хӗле хатӗрлесси пирки шутлама тивнӗ. Клуба 1979-мӗш ҫултах хута янӑ. 40 ҫул ытла иртнӗ пулин те тӗплӗ юсав пӗрре те ирттермен. Пӗлтӗр ӑна тулаш енчен ҫӗнетнӗ, тӑррине, алӑксене, чӳречесене улӑштарнӑ. Кӑҫал шалти ӗҫсене пурнӑҫлаҫҫӗ. Ӑшӑ пӑрӑхӗсене тӗппипе ҫӗнетнӗ, электричество пралукӗсене улӑштарнӑ. Ҫак тӗллевпе федераци хыснинчен 22 миллион тенке яхӑн уйӑрнӑ. Асӑннӑ укҫапа шыв пӑрӑхӗсене те ҫӗнетӗҫ. Проектпа килӗшӳллӗн ҫуртӑн ӑш-чикне чӑваш символикипе пуянлатӗҫ. Тӑвай районӗнчен ӗҫлӗ ҫул ҫӳрев Юхма тӑрӑхне куҫрӗ. Патӑрьел районӗнчи Нӑрваш Шӑхаль ялӗнче культура вучахне тӗпрен юсаҫҫӗ. Ӗҫсен 85 процентне вӗҫленӗ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен юсав вӗҫленмелле. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Олег Цыпленков.